Christa ngailutna in icham louva eisolnau tunia jong achesa adin ningkum December lha sung chun houbung tina konin dana chetah lou dinga khana anei un. Chule tuni hon jong shutdown aumin, Christa ngailutna toh eikhen ding u hi mihem ho jong akisalal in, vantil ho jong akisalal in, thilsem dang ho jong akisalal in, ahin tuni chan geiya thisan jengin jong khen jou talou dinga angailutna hetchil a, muchil a, tunia jong guitan lou hela eingailu pau henga tantih neilou hela tunia jong tao jom dinga hung kalson ngailut insung mite ho, Pathen chate ho, vanleng chate ho, nachung cheh uva Pakai min in kipa thu kahin sei e. Lhacha nun eipeh diu ahipoi, lhacha pun eipeh diu ahipoi, hilai muna lhacha hon peh thei imacha kinei poi. Itulut u muchi chu mitlhi pumpum a itu dungjui uva nikhat tengle aga hi kipah thanom a ilo cheh ding u ahin, tuni chan geiya gunchu tah a tunia, dedia tunia panla dinga hung kalson ho, avelin nangho jalin Pa Pathen thangvah kit uvin, tuni chan geiya amun thenga tao jom ding, vahchoi la sa jom ding, kituhto jom ding, kikhomkhom jom dinga, tuni chan chana hiche lhagao mei, hiche lhagao mei a galkaina, hiche lhagao mei a galjona Pathen in nam pumpi Israel te ana pui banga tunia eiho eipuinau hiche lhagao mei a tuni chan gei, tu chan chan hi eipui lhung pau, avel velin Pau Pathen thangvahna eipeh kit uve. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kisuhhalna tagomin Pathen umchan pha eihilou. Ikoma cheh, iji ham, icha ham, iloi ham, ipai ham, inu ipa ham, ikoma cheh nachibai uten, kahin ngailut jing ding nahi, kiti to kit ute. Hiche mun thenga gal masanga pat, chule gal umjou a pat, tuni chan geiya Pathen in hilai muna hi thil tamtah umna hijongle thil thum eihin pohpeh jing u aumin. Adeh in hilai muna gal kipat a kona Pakai in ana hop masat pen amatah in, akhut tah a, alhacha ho mangcha a, amijahpa mangcha a, ana hop masat pen inam pumpi uva Pakai in aloupina ana koi masat pen chu thilpeh, mihem in apeh theilou, vantil hon jong apeh theilou, chunga kon van Pathen in thilpeh ho, lhagao thilpeh ho, lhagao chemjam ho, hinkho sanga mantam Pakai in thilpeh ana hom in ahi. Hallelujah. Eiho hetthei ding chun talent ana hom e Pakai in. Aveikan jong umin, avuimang jong umtan, tuni chan geiya Pakai in thilpha eimusah jing uvin. Abanin Pakai in lahkhat sung chun ana damlou, damna ngaicha hilai mun a hung kipolut, lhacha tenin ataopi jong umin, achujongle Pathen lhagao thuphon sih le ajan le vantil ahung kumsuh jeh a, atohkhah damna ngaicha ho mi tamtah jong Pakai in healing asuhdam tamtah um kit in, lahkhat sung chun angaicha chan ahungin, hivah chun Pathen loupina chung uva damna achang uvin, ahile tulang hin Pakai in, nalah uva phattheina chang ding mi thum aume, mi khat aume tin Pakai in phattheina hi aphat phat chan tuhin phattheina ahom tan ahi. Hia thil thum, thil loupi cheh thil thum, mihem a dinga poimo pen, Pathen a kon thilpeh, gift Pathen in eipeuvin, Pathen a kon healing, suhdamna, itahsa dammo tengle mihem in ilunggot bang kibol thei pon Pathen damna eihin pohpeh kit uvin, chule mihem in idam sung uva lei le van a hijongle ingaichat pen lolhinna, adeh a phattheina chu Pathen ahin hom kit tan. Hicheng thil thum ho Pathen in tuni chan geiya ilah uva, ihoppi uva, ichung uva koi jing jal in jong avel in Pa Pathen thangvah kit uve. Adeh in alhacha teni, tuchung chirup vantil theng, avantil theng, March 29, Sunday, 3:20 vel a thuphon kipan ahin, 6:20 vel in kichai in pung 3 sung tabang a chun, akitepna banga Pakai in vantil theng in solpeh uve. Hallelujah. Alhacha teni kituhtohsah kit in, hiva chun Pakai in ahoupi lhon tan, thikhol khul a, Sheol kama kona, lhagao thisa tamtah nahuhdoh kiu ham, namatdoh kiu ham hilouvin, nakhut lhon mangcha in, nachung lhon a hin keiman kathaneina kasulang in, mithi jong nakaithou lhon tai tina ahi. Hallelujah. Hiche jong chu Pathen in avel in achung lhon a thaneina apeh ho eigeldohsah kit uvin. June 4, chule July 14 ti ho vel a Pakai in achung lhon a thaneina ana phongdohsah tan ningkum in chun, ipu Mosi chunga thil thum ana koi banga chun, alhacha teni chunga thil thum Pakai in akoi in, khatna a chun, vantil gilou ho, lhagao boh ho chunga thuneina, thaneina, thunun theina, thaneina ape lhon in, kakoi ahi, atin. Abana chun, ana damlou, natna chunga thaneina, natna suhdam theina, healing, natna chunga thaneina kakoi atin. Abana nunung pen a chun Pakai in, vantil gilou chung le natna chung kiu hilouva, mise, mikha, migilou, mi lungthim se chunga jong suhmang theina ding tha kapeh lhon, kakoi be tai tina ahi. Hallelujah. Tunia hi iham tia amani kisuh lungnop mo kha a, gitlou engset mana, Satan manchah chang ho hin, nachunga hi Pathen lhacha dem chu Pathen dem ahin. Pathen lunghanna, Pathen khut hing chu nachunga hung chu kha ding ahin. Ivel igel lai le amaho hi lungset umtah le hi kit uvin, Pathen achung lhon a apeh ho lah ahin. Mihing mise, mikha, migilou, ahilou le hilai mun sumang dinga lungthim se kenga lunggel nei ho hi, amaho chunga thaneina hi, tuni chan gei hin amani hin amang nailou tabang in kagel in na. Phu ala han poi, Pathen anganse phot lhon nalai in. Itobang lungnatna um han jongle, koi chung hijongle, lungneng tah in ngailutna joh in ale taopi joh lhon nalai in. Phatthei ale boh lhon nalai in na. Ahin samse jeng han nang le, asamsetna hin guilhung jeng dingin katahsan in ahi. Ajeh chu Pathen in, vantil gilou ho jong pot in ati le pot dei tan na. Ana damlou chunga jong khut angam ai le ana dam ei, ana ho chu dam ei tan na. Achunga le, mise mikha hilai mun a hung kipohlut ho jong, Pathen jal a suh dia um ei tai. Hallelujah. Kengtah noi lhon a, ngaidam kithum jong tamtah jong chu um ei tan, hiche Pathen in ichung uva koi thil ho khat chu hi kit in. Kipa um mong mong in, Pathen eivil masang uva hinge, neo lai in, atua kija bep chu hin, gal houte, gal neite, mi toh sa toh kitoh lou mong mong a, isei u jong chu um nan na. Aphalou mong mong a jong chu isei u jong chu um nan, tahsa in hetthei dingin hinge. NSCN-IM Tangkhul ho lamkaina in akidou kha tauvin, chujongle British te ho jong apotdoh, soh a um nom lou jeh uvin, koima nam in akisatpi nom lou, igam ilei ilhang uva, anoi uva ana lut ho chu eiho in lut lou hel in ipu ipa ten akisatpi uvin. Ahilou le eimo sunga jong insung gal chom chom ana um in. Pathen in kanam lhan kacha tia aphondoh masanga jong gal inei uva, gal ihou uva ahile, tua Pathen in vana jong leiya jong atun ding achate chu gal hung hou cheh cheh ding u ahin. I engsetpi diu, i thangsetpi diu, tu chunga Pathen in vannoi apeh athu hinga hi, Bible a hi, hinge. Tu chunga adem ho atahsan theilou ho dinga point khat um sun. Atahsan theilouna ding u. Thil dang dang chu semthu ahitan, atah mong mong a, tahsan theilouna ding point khat vang um e. Asei lah uva. point dih khat aume. Bible a hin tu chunga eivil diu pa hi Bible a akijih poi ti hi atahtah ahi. Hiche Bible a hin Kuki chate hi Pathen in tu khangai khang nununga hi lhagao phana avil ding ahi, Kuki nam hi avil ding ahi, ti hi kijih mongmong lou ahi. Ipi jeh ham tia ahile Pakai in asei tan, jih taleng, hetsah taleng, na engse diu, na thangset diu tam diu, na galmi diuva hi, na galmi hi tam mongmong ding ahi ti. Amang thei Israel te bon, Pathen in mi asah a, anam lhan a, alhan a, va mang thei nalai chu na. Ahivang namdang te ochat dan, vantil gilouvin athangset engset pi dan chu, amelma. Ei, ti amelma hi. Solomon phat lai bouva chu chamna leng hi chu. David phat na jong gal anei nei jeng u. David masang peh a jong, Solomon nung peh a jong chu gal anei nei jeng u chu. Israel te dinga gal beilou hi. Tahsa gal. Tunia eiho nam a jong hi, lhagao gal hi tonsot a bei talou ding ahi. Pathen thutep, van mun ilhun kahse uva hi, tonsot mun ilhun kahse uva, lei idam sung uva hi, eiho nam suse ding, su-eng, suboi ding, sumang dinga hi, vantil gilou, tu chunga jong, i Pathen amu jeh a, vantil gilou thilha leng ho, ikeng tanoi uva ahin hena, ahin kiphonsah ahi, hallelujah. Imelmau chu. Tu chunga Pathen eivil ding u le, anam lhan a cha mongmong hiu hi, a-engse pen chu Lucifer le alengchan khompi ho hi chu. Koi hiu hi amahon ahetchen pen u chu. Hi eiho nam hi tha chimit ding, suh chimit ding, alhagao u hi damun a puilut ding ti hi atuppi pen u chu. Vannoi pumpi a lheplhah u ahitan, hiche lah a chu eiho nam hi lheplhah teitei ding anunung pen a agon u ahin na. Ahin lheplhah jou talou dingin Pathen in eivil tauve. Hallelujah. Pathen ilama apang tan ahile tuni chan geiyin lheplhah in um tapouve. Namdang jouse vang lheplhah ahita chu. Thilha lengpa Beelzebul hung in jong asei tan, vannoi pum hi kajo u ahitai ti chu, kajo helou ahitai ti chu. Achaina kei nangho nam hi ati ta chu. Ahin eiho nam jong, eiho hina ahipon, Pathen eidinpi jeh uva, eiho jong hoidoh hamham ihi bouve. Khuti lou hile eiho nam jong lheplhah a um diu ahi bouve na. Eiho la Pathen houva ikigel ding u, polam vetna, ahoi dan a ikigel ding u, asunga chu Satan lheplhah, Eve alheplhah banga chu, Adam alheplhah banga chu, vannoi tua jong alheplhah banga, eiho nam alheplhah a um diu ahi tabou. Pathen chihna, Pathen ngailutna jal a tuni chan idin jou u ahi, hallelujah. In tuni hin, Pathen thilgon nam ihamphatnau, taona bih masa nei utin, chutengin Pathen thu mun thum tobang hi kahin simlhah nomin, masapen penin, Exodus bung 19 chang 3 apat chang 5 hin simlhah nge. Hoitah in ngai ute, Exodus bung 19 chang 3 apat chang 5. Chang 3. Pathen in Mosi koma apeh ahin, Mosi in ahin sei ahi, hiche hi. Mosi in Pathen kamchang aphondoh ahin, Mosi koma Pathen kamchang hi amite dinga, nangman Jacob insung mite jah a hitia hi nasei a, chule Israel chate jah a hitia hi naseipeh ding ahi. Keiman Egypt mite i kalo a, chule itobang tah a muvanlaite lhavinga nangho kahin poh uva, keima henga kahin pohlut nahiuvam, ti nanghon namusau ahitai. Hijeh a chu tua nanghon kathu nangaijouva, chule kakitepna nanit jing uleh, mitin namtin lah a kona nangho hi keima mite mongmong nahi diu ahi. Ijeh inem itile leiset pumpi hi keima a ahin, nangho keima dinga thempute, lenggam khat, namtheng khat nahung hidoh diu ahi. Israel chate henga nagasei ding thu chu hicheng hi ahije. Pathen in athuhing phatthei boh pi tauhen lang. vannoi nam hijat lah a, vannoi insung hijat lah a, vannoi chate hijat lah a hin, Pathen in Israel te, Jacob chate chu Pakai in lhentum mong mong, ama tum mong mong hidingin, thempute lenggam khat ama hiding mong mongin Pathen in ana lhengin, ana gongin ahi. Hijeh chun Egypt gam a konin chun ahin puidoh tan, Canaan gam Pakai in ana lhut in ahi. Ahinla, Pathen in ahin puidoh nau hun chomcha, Egypt gam a na melchihna chujat, vantil gilou ho keuseh mangcha pon Pathen in. Thilsem jouse, uphoh jong mangchan, gil jong amangchai, Pakai in thilsem kidang tahtah ana mangchan ahi. Pathen thilsem jouse chunga thunei ahi dan chu. Gilpi jong amangchan, uphoh ho jong amangchan, khaokhote jong amangchai, manchah lou nei pon ahi. Chubanga amusau chu Mosi alamkaipau, Sinai mol a Pathen toh akimuto a, danthu 10 agalah laitah in, ni 40 kel a, an le lou tui don louva aga um a, Pathen toh aga kimuto lai a chun, eihin puidoh pau hi Pathen ahipoi, atin, Pathen lim khat akisem thu tauve. Bongnou lim khat asan hovin, Aaron jong akham jou pon, Aaron lamkaina in ti mai ute. Hia chun, bongnou lim chu akisem tauve, hijo chu ahou tauve ahi. Noti chon in chon tauvin, kei tailou Pathen dang ati laitah chu, kei tailou kin dang, adang najen lou ding ati pa chu amahon, Pathen ahin puidoh nau, kum chomcha hi nung jong asumil pai tauvin, Pathen khel in bongnou lim joh chu akisem tauvin ahile, hiche phat in Pathen lunghang mong mong tan Mosi koma, hiche thu hi ahin sei tan. Pathen alhen u hi lam chu akigeldoh lou jeh uvin, Deuteronomy bung 9 chang 14. Deuteronomy bung 9 chang 14. Pathen Mosi koma sei kit ahitan. Kalhen ding, keiya mong mong hiding ahi ati nunga chun Pathen asei kit te Mosi koma hin. Amaho hi neisuhmangsah jengin, sumang tan kate ti te Pathen lunghang tan ahi. Ken jong vannoi a hin amaho min noimang hel jeng inge. Nanga konin keiman amaho sanga hatjo le nasajo nam khat semdoh nange, ati. Israel pumpi chu suhmanga, Mosi mangcha a, Pakai in nam lenjo, hatjo, loupijo khat nanga konin semdoh tange atipeh chu. Ipu lui u Mosi koma chu. Israel ten Pathen lung atoh lou dingu, Pathen lunglhaina nam ahi jou lou dingu hi Pathen ahetsa ahitan ahi. Hiche phat na jong suhmang ding, kheldoh jeng ding hi lunggel ana nei ahitan ahi. Tunia isei nom u thuguh khat aumin, hiche chu ipi ham? Pathen in nangho nam hi vannoi leiset asem masanga, mihem asem masanga, mihem min akengtoh a, tol alhoh khah masanga, vannoi a thisan alhatdoh masanga, nangho nam hi alhensa ahitai. Hallelujah. Israel te khel a, nam hatjo, nam lenjo, semdoh inge ana ti ahi Pathen in. Hilaiya, Israel te khel a, Mosi a kona ana ti ahi, eiho nam hi alungsunga um ana um hita chu. Hallelujah. Guhthima eilungset nau, guhthima eiho nam avil ding hi, Pathen in Israel te khel a, nasajo a, nam nasajo, nam hatjo, nam khat semdoh dinga Pathen in tohgon ana neisa ahi. Hallelujah. Ajona keina achaina kei dingin Pathen in pa phat a pa hina avil nunga chun, chapa phat in Israel te chu ana vil tan. Nikhat jong pa ten asei tan. Kum 3 sunga hiche hi, henge, bong nge peng katin, hal peng katin, aga lou vai le phuh tan ati banga chun, kum 3 sung Pakai in tahsa tah in Israel te chu mu thei in, Messiah, Israel mithengpa, Messiah min chun ana vil tan tahsa tah in. First Timothy bung 3 chang 16 ma chun, Pathen ngaisahna thuguh chu nelkalna beihel a len ahi. Pathen chu ama chu tahsa kiphong ahi atin ahi. Tahsan Israel te chu avil tan, aheng uva tahsan akiphong tan, Israel te in aga thei khah u le ati nei le, aga dih tapou. Leng le huhhingpu in Pakai chu apom tapouvin, Pakai thuhil chu asang tapouvin, henge asang khat le ni jong um nante, ahinla anam homa chun Pakai in alunggot bang chu, atup bang chu Israel te chunga chun alhung jou tapon. Leng le huhhingpu a akisan lou, apom talou phat uvin, Pakai in hilai a hin Israel te chunga hin lunghanna kamchang khat ana lhakhum tan. Hiche chu Matthew bung 21. Matthew bung 21, chang 43 ma chun akimu tan ahi. Hiche jeh a chu keiman nangho jah a kasei hi, nangho a kona Pathen lenggam, Pathen gam kilamanga agadohsah namdang mite kipe ding ahi. Hallelujah. Kum thum sunga aga theilou phat in, kum thum sunga jong koi hi hetdoh lou phat uvin, kum thum sunga jong alouchal nau, alungtah nau, alung akhel deh lou phat uvin, thingphung chu aga lou phat in, Pakaiyin agadohsah ding namdang khat hi Pathen in hilai muna jong hi, hiche asei patna jong hi, Pakai Jesu ama lunggil a hi, eiho nam avil ding le eiho nam tu phat eiga diu hi Pathen in tohgon agonsa ahitai. Hallelujah. Kum thum sunga nangho nam naga lou phat uva, nangho a kona Pathen gam, lenggam, kaloupina chu kilamanga agadohsah ding, eitahsan thei ding, eilunglheisah thei ding keiman namdang mite kalhen ding, achunguva kaloupina kakoi ding ahitai. Hallelujah. Ahung che, hung che nei le, tu khang nanung ngailutna khanga, May 13, 2023, hiche nikho chun Pathen Lhagao amatah in avan laltouna dalha in, vantil gilou ho jong mangcha talou hel in, Lhagao Theng amatah in akamchang aochang in Lhagao in eivil tauve. Hallelujah. Eivil uvin, hiche namdang khat, nam nasajo khat, hatjo khat keiman kasem ding, amaho chunga kakoi ding ahi ti chu, Kuki chate chunga, Kuki nampi chunga chun Pathen in alhagao, aloupina chu Pathen in Israel te khel chun, Israel te akhel meimei hilouvin, anunung pen a chun heta, eikituhtoh sah uvin, hiche hi vannoi pumpi, vannoi miten athangset hel ding u. Israel te ho jong, koi nam hijongle, athangset hel diu hi, a-engset khop diu, athangset khop diu hi, eikituhtoh sah tauvin. Tahsa Israel nam mite chunga, lhagaova, nangho hi kavaihop khompi dinga, kalhendoh nei tauve. Hallelujah! Hallelujah! Eiho nam sanga nam chungnung jo um talou hi. Pathen chate sanga chungnung jo um talou hi. Pathen bou, van laltouna Toupa Pathen bou ichung uva um ahi. Iluchang u ama bou hi. Ikikah uva koima momo umlou hi. Vantil hon kijep theilou ding, mihem jong kijep theilou ding ahi. Pa gou lou ding chate hitauve. Hallelujah. Ipa ama bou hi bou cha, dang momo umlou hi. Hia tunia Pathen in eihamphat nau, Pathen vangboh ichan nau, tunia Israel te kiletsah dan dan u chu. Baptist John, lampi sem ding pa jong ana sang pouve. Akithupi sah dan u chu. Kapa u Abraham aum nai. Abraham son le pah kahiuve, akiti uve. Ahin ipa u Pakai Jesu lunghang in adonbut tan. Hiche Abraham kapa u um nai ti hih uvin. Hiche song hoa kona jong hi Pathen in Abraham son le pah jong asodoh sah thei. Hallelujah. Song jong chu Abraham son asosah thei ahile, tunia Pathen in semtil a kona ana gongsa achate chu Pathen in Abraham banga tahsan toh eitekah tauve. Hallelujah. Abraham son le pah mong mong. Pathen chate mong mong. Israel te khel a alhendoh nam mong mong chu. Acha mong mong chu hitauve. Thupi mong mong in ahi Pathen eigol nau hi. Hichun insung thudol a mipa ding chun Israel te Pathen thuphon asei tan. Kami ahi ati chu. nangho vang kacha neive. Hallelujah. Ami chu avah mang thei in, alha mang thei in, cha vang chu mangthah lou ding ahi ti chu. Hallelujah. Naji ajo nai le nada thei. Koi ham cha da thei? Cha kikhel thei pon ahi. Hallelujah. Khu nei, khu khat jong chu, khu khat a kon in nakichon thei e. Khu khat a kon in khu dang khat, khu mi dang khat nakisuh thei nahi. Mi hina jong chu amang thei e. Kaji nai tia kiletsah thei poi, ji hi jong chu najo nai le da thei nahi. MLA ji, pastor ji kahi ding ti ding ahipoi, nakida thei e, najon le. Ji jong kipei thei e, akida thei. Cha vang akida thei pon, akikhel thei pon ahi. Hallelujah. Mi mo jong le cha, mi thei jong le cha, thu a nung jong le cha, nung hi jong le cha hita chu. Koi ham kacha kham thei aneh in, number 4 neh jin kada tai ti. Tunia cha da kha inam sung uva um kham? Pate ho ji da nom tauvam? Um di chu na. Inam sunga ji da ti le tam mei thei ta chu. Numei kitah lou kisukha ho chu. Kapa neo nung a jinu da chu la, kitah lou ji ada chu. Ajon ji ada chu la. Ahivang chate vang chu ada thei lou chu. Hian Pathen in van muna chun, van muna, vantil gil ho anolha in, amaho khel in van mun eitousah tauve. Hallelujah. Israel te chu nam in asem in, Israel nam chu ana lheng in, anam mi chu Pathen akhel in, achate eiho eilheng tauve. Hallelujah. Eiho khel ding in Pathen in akhel ding asem tapon ahi. Ana sei e, Pakai in eingailut nau gil dan dan chu. Kavilna hi namdang te chunga kakoi ding hitahen lang hile, thilsem jouse kasem thah ding na. Kangailutna kacha hina vang nangho chunga kakoi thotho ding ati chu. Avil ding cha hina chu koima dang mong mong, vannoi leiset mang hilen lang thil mong mong sem thah jong leng, kavil ding kangailut kacha chu nangho mama hi nahi diu ahi ti chu. Khel ponge tina ahi. Kei seipoi, Pathen Lhagao thuphon ingailut nau, akhelpi bei hi ihina pau aphondohna kasei. Hichun tuni nikho in Pathen in eingailut nau avel in kipa thu sei utin, tunia Pakai in Lhagao a eitun nau hi loupi behseh in hetthei tapouve. Lhagao mitvahna nei ngai tan, Lhagao nakhang nei ngai tan. Hichun Pathen eivil nau, Pathen kamchang, Pathen eihoupi nau athuhing, Pathen in ichung uva tohgon anei ho hi inam pumpi uvin ihet theina ding uvin, Pathen a kon hetna, Pathen a kon chihna chu kithum u te, inam pumpi a dingin. Ikihet thei nai pouve, hetjou nai pouve. Pathen aseidoh chengse ho beh, aphondoh chengse ho beh, agon ho ana seidoh chengse beh hi inam pumpi uvin ihetthem theina ding u, hatbe jong umlou, lahmang jong umlou hela. Ahina banga Pakai in, mitheng Paul in, mihon Pakai gouchingna eingaito hen ati banga, Pathen in vannoi a peh athuhing le tunia akamchang eihoupi nau thutah, thuhing, thuguh, gouching dinga Pathen eingansei u ahitai. Hallelujah. Hichun iloupi nau hi Pakai in ichung uva eikoipeh u thil ho eihon ikolchah kheh uva, eiho a kona hi ga tamtah asuhdoh theina dingin tuhin taona ana nei utin, kan phon bangin, kan sei bangin, itaona diu kit chu, Israel te chung jeng kisan a jong Pathen vaihoppi dinga eilhen u ta chu, eitun nau hi sang mong mong ahitai. Hin Lhagao a chihna, Lhagao a hetkhenna ithum u te, nam pumpi dingin. Inam pumpi u ga pha isuhdohna ding uvin ana tao u te. Tao jona keiman neinge. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ka pu u Solomon lengpa, na namlhante chunga thunei vaihom dinga lenga natun phat in Pakai, akisunglal mama in, namtheng chunga vaihom ding chu aneo pon. Hijeh in nahenga Pakai athum tan. Chihna athum in, hetkhenna athum in napen ahi. Tunia tahsa Israel te chunga Lhagao a navaihop khompi dinga nalhen nachate kahi tauve. Lungset in keiho jong Lhagao chihna, Lhagao hetkhenna, Lhagao thilbol theina thah thah neipeh uvin tin, kanampi diuvin Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Nge bon uvin khut behna nei ute, bih khat taona na jou uve. Pakai in thulem in tu chunga eihoupi uvin. Hinna thingphung chu keima kahin. Nangho abah nahiuvin. Aga chu, na lhagao u hi aga chu ahi ti. Hallelujah. I nam sung uva ha ga i ga diu pa hi. Lhagao tamtah huhhing a um ding pa hi. I tukpi pen diu ahi. Vannoi leiset pumpi nei utin. Israel te bangin Pathen eilheng u henlang, US gam bangin Pathen in nam haosa tah bolthei tah eitung u jongle, lhagao aga louva la phachom poi. Vaicha khinkhen in, apbit bet in, noinung pen in, ti bukim lou hijongleu hen, Pathen i lhagao eichohingpi uva, lhagao va hinna huhhingna inei u le, aphat aphachom jo ahi. Hallelujah. Tua hi, la sempan, ka nam jem, ka nam jem, ati banga. Kuki nampi jem. Ahilouleh Kuki nampi, Kuki chate, i lamdan nau, i kidan nau thu hi. Tahsa thu a hilou, lhagao thu a Pathen in, semtil a kona ana imsa, tuchung thuphon a, akamchang tah a Pathen eiphondohpeh ho, kitilkhouna isemdoh diu ahi. Nampi jem, nam pumpi i lamdan nau, vantil ho sanga, van mite ho sanga jong, chule leiya mite, namdangte jouse sanga jong, i lamdan nau, i kikheh nau, langkhat a isei le i loupi nau, Pathen in i chung uva akoi thil hi. Thuphon ho kan sima, kan suhtoh chet jong chu eidei poi, eihoupi sa ho. Tuin ka taona sunga, abona kajihdoh a, kahet khamkham se chu, kajihdoh jinga, tusuna dinga, simlhah tho dinga, kihilchet le Saudi a chu simlhah tho dinga kan got ahin. Kuki nampi jem, Kuki chate lamdanna. Pakaiyin. Meitei te bang chun, Haomi eitiu ta chu, i noise dan dan u chu na. Ahile uicha tabanga, soh tabanga, mi hon, mi noinunga, anoinung pena agel nam mite chu ihiuve. Tahsa dol a hijong ihiu ahi. Ipi jeh inem ichenkhompiu namdang jouse, Meitei ten la tahsa dol in state aneiuvin, Mizoram, Mizo ten la aneiuvin, Chin ten la Chin state aneiuvin, ama tuma kivaihom tauve. Tukhang jenga jong mi noiya umte chu ihi nalai uve. Langkhat a noinung mongmong chu ihiuve, tahsa dol a. Jathei jong chu ihipouve. Noise mongmong chu imu uve tahsa dol in. Hilai muna ichate naote mitcho ho hi, vo mitcho kiti le lunghang theilou diu chu na. Mitcho hiu hila. Alangkhat a chu, nam jouse lah a chu, nam noinung, nam neopen mongmong chu ihiuve. Ilhom mongmong, ilhom mongmong uve. Ahi e. Chule Pathen ihinau kichehtah eiphondohpeh u. Tuchung jong ihetauvin. Nam louchalte, mi louchalte tah neiuve ti tau chu. Kiphatseina ding umlou hena. Abana mitheng Paul toh jong eite kah chung uva chu ipi seita. Mi lungkhohte nahiuve ti kit ta chu na. Mi lungkhohte mongmong chu hiu chu. Abana ipi sei kit am. Mi lungtahte neiuve ti kit chu. Ilungsung u musoh pa in. Ihina pau chu kichehtah a, mi louchal, mi lungtah, mi lungkhoh ihiu chu, kichehtah a Pathen in. Pathen aphondoh pen chu hipen ding chu na. Chuchu tangtah pen ding, itahsa hinau, ilungsung u Pathen ihinau kichehtah a phondoh pa chu ahin. Ahin Pakaiyin, nam noinung pen, nam neo pen, min imalouva, amusit pen nam hijongleu chun, keia dingin vang, nalul pen uvin, nathupi uvin, nalen pen uve ti, hallelujah. Chulai tah chu ijem pau hung kilangdoh ta chu, hallelujah. Hia Pathen in inampiu iloupi nau hi. Vannoiya nam jouse hi, nangho na-ochat theiu nam khat chang semponge ti chu. Namdang jouse jong nahin ochat diu ahi ti chu. Hallelujah. Midang ho ochat a kasem ding neiuve ti chu la. Israel te sanga jong, ale thuma, achan thuma, chingjo, phajo, lenjo, hoijo a katun ding neiuve. Hallelujah. Ale thuma tina lai, jat thum tina lai ahi. Kasei tan, tot tabang in, nop jong nop chala na, Pathen in. October tupon sunga, 26 ni tama chu, ahin sei ta chu la na. Chihna jong kapeh diu. Hetna jong kapeh ding u. Boltheina jong kapeh ding u. Abana haosatna jong kapeh ding. Achaina pa chu mel lamdanna. Ijem pau hoina na. Mel lamdanna. Hoina jong kapeh ding ahi. Adang ho ijah uva chu. Chihna. Amen. Hi bou deh ta. Itiu chu. Chihna. Hetna ti. Hi bou deh ta. Amen. Itiu chu. Ikipa thei dan u chu na. Haosatna tia le, itiu chu. Abana, ahin seisea nunung pena, melhoina jong kapeh ding ti phat nute ho chu. Amai, aga kijut le le. La nu nei nei lamkai dai laga sese. Kihoisah kei u chu. As, ga kijut le le. As. Kipah chiang nute kipah dehset u chu. Mi mo kijep ngaisang dehset hi ven tin na. Mel lamdanna jong, nachi nanam sung uva, khang som sunga natu nachate ho jong, mel lamdanna jong, melhoina jong kapeh ding ahi. Ahin ti ta a chu. Atiu chu. Adang sese chu amen ati uva, melhoina tah nga phan. Akipa thei dan dan u chu. As. Adang jouse jong chubang poimo Pathen in eiseipeh uva na. Hiche lai tah bou chu alung uva chang dehset dan chu. Melhoina pa chu na. Hello ma nute ho. Melhoina jao tah tah a nute ho taona hiti thanop lhah kit u. Pate sang sang a. Pate ho kithase dom dom chu. Nute hi, hiti pot tho nau jong hi. Pathen in makho uva melhoina eikoipeh u hi. Akhang sung uva la, iti ti kisep u jong hoi be chom deh talou ding u. Min apeng lou lai ho dinga sei hi bou chu. Ahivanga tu khang a hi amaho jong hi, amel u hi. Mit vet vang chun polam vang chu akikhel tapon, alungsung u vang hoi thei mong mong tai nute ho jong. Hallelujah. Alungsung uva vang hoi mong mong u ta chu nute hi. Lhagao melhoina vang nute chang tauve, atahsan ho. Hallelujah. Itu ichate hon khang som phattheina nadon diu, vannoi hetna Pathen in. Israel te tahsa avil jong chu, seijui 12 ho le, kipana thupha thudol jong chu, kum 2000 lang peh ana che ta, Israel gam a, Jerusalem gam a thilsohsa chu, eihon, kum 100 val vep nalai chu le ihet pan u na. Akhuti ahile, eiho nam Pathen eivil nau hi, vannoi a ahin phondohna jong phat jong hi lut jep ding nalai hi. Eivil nau hi thuguh eina lai ti chu. Nangho kangailutna hi thuguh eina lai in na. Vannoi mite kahetsah naipoi ti chu. Vannoi mite ahin hetsah sah teng le hin. Adeh deh a nam lenpen a Satan um chu la na. Gam pumpi a vaihompa sanga ale thum a hat jo. Nam lentah nam thum katundoh ho lah a, nam lenpen, nangho nam, ken kangailut banga nangailu diu, nakhohsah diu nam. Hiche hin kahetsah teng ahile hin. Israel te jong ama tahsa bangin agel e ti chu. Nangho hi ama lhagao banga nagel ding, kahou kabeh Pathen in avil kacha kanam ati chu, kei dinga jong kanam ahin, hallelujah. Kei dinga jong kalhagao ahin, ahinna jong pe ngam a nahin panhu diu ahi, hallelujah. Hallelujah. Kasei ji tan. Thilsem jouse lah a, muthei lou lah a, ahat penpen, Pathen in Michael vantil, gal jou, jou lal mong mong nei khalou, Michael vantil inung uva, David nunga adinsah bangin, atonsot a ding Michael vantil, gal eisatpeh diu ipe tauve. Hallelujah. Tahsa jong, tutua vannoi leng lentah, nam thanei tah Pathen in, eiho nam muthei a, Pharaoh lengpa, Nebuchadnezzar lengpa jong ana tung Pathen ahi. Akimansahna dinga ana sem ahi na. Chule David lengpa jong Pathen amansahna dinga, anam mite chunga ana tun ahi. Tunia Pathen eiho nam kithopi dinga nam lentah Pathen eitunpeh uve. Hallelujah. Lungneona ding momo umlou hi. Lhagao thuphon jalou, helou, tahsan lou ho dinga lunggim gim kom ding na. Kithanom na um chu. Kuki nam a kapen kha kisih sih um ding ahin. Nang le kei jong hilang ama atamjo hi ni kisih mai thei u chu la na. Kuki nam a kapen kha, mi kituhmo phung le chang a, hou le bih a kikhantelna, sah lang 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 a kikhanna. Hat mong mong chu inam sung u chu. Mi Naga tile mi kipunkhom chet a Naga a. A Kuki ti jong kipunkhom theilou, ipi ti jong kipunkhom theilou te na. Inam u chu. Ahin tuni in, Pathen hamphat ichan nau, inam jem u. Vannoi khang thusim a ana um khalou, um jong um kit talou ding. Pathen a dinga nam lul pen, nam len pen ihi jeh uvin, van laltouna Toupa Pathen sanga len jo, chungnung jo um pon ahi. Hiche van laltouna sang penpen a tou, hatchungnung Pathen in alaltouna dalha in, koima nam avil khah lou, nam len te, Kuki te, nam lul te, nam thupi te, angailut nam mite chu, ngailutna jal in avil tai. Hallelujah. Pathen in avil thei nam kiti chu, nam len hi chu. Nam neo hi naisai lou hile. Thupi mong mong ahi. Hia vannoi khang thusim a um khalou, um jong um kit talou ding. Pathen ngailut kouna jakha nam ihi tauve. Hallelujah. Hiche ipi jeh a kon ham tile, ngailutna a kon ahi ti chu. Pa ngailutna, thil jeh dang a kon hilou. Ichonphat jeh uva kon ahipoi. Ihougut jeh uva kon jong ahipoi. Christian ihi jeh uva jong kon ahipoi. Thilto ito them jeh uva jong ahipoi. Itaohat jeh u jong ahipoi. Nam ilet jeh u jong ahipoi. Imadang jeh ahipoi. Ngailutna jal bou ahi. Ngailutna jal a Pathen in vilna ichan u ahi. Inampiu jemna, ijemhoinau, iloupinau chu, iletnau, ilulna pau chu ahi. Hia Gabriel vantil ahung chunga asei tan. Hatchungnung Pathen cha khasa a sem nahi tauve. Hallelujah. Thupi mong mong hi. Pathen vilna kiti chu. Chikhat la thupina um talou hel ahi. Anina a kahin koi nom chu. Hingjing hatchungnung Pathen kiphonna mun theng nei nam ihi tauve. Hallelujah. Vana bou mun theng aumin, leiya jong chun Israel te lah a Pathen in mun theng toh, mun theng chungnung ana koi in, tun Pathen eiho lah tu ngengel in Pathen in. Vannoi mite, namdang te sang ichungnun nau chu Pathen kiphonna mun theng nei nam ihi tauve. Hallelujah. Natu nachate hovin, khangson khangson a jong phatthei chang ding ten. Mun theng, keima mun theng asah u kamu masa tai ti chu. Hallelujah. Pathen vil nam ihiu het jing na dinga, mun theng loupi tah jong ahin sah diu chu. Stadium sanga jong thupi jo ahin bol thei nalai u ahi na. Football stadium ho sang thupi jo, len jo a, gil jo a, nasatah a mun theng jong itu chate uvin ahin sah ding chu Pathen amu masa dei tai. Abana chun athumna kahin koi nom chu, Pathen Lhagao Theng kiphonna ding mi cha deilhen nei ihi tauve. Hallelujah. Namdang ten aneilou Pathen kiphonna thei mi cha kadeilhen kacha ahi ti chu. Hallelujah. Pathen gollhang pa ahin mangcha tan ahi. Israel te vang chu songpi ho pu amangcha in, songpi a konin tui apoh din, adon uve tahsa tui ahi. Adon ho adangchah uvin, alamvai uvin, athigam tauve, lamkah Canaan gam jong alhung pouvin ahi. Eiho vang, songpi a konin pot louvin, amihing amijahpa, gollhangpa, amijahpa a konin Lhagao hin tui ahung longdoh tan. Hallelujah. Lhagao tui, Lhagao Theng mong mong in, mang jong hilou, vision jong hilou, mihem a kon jong hilou, Lhagao Theng alaltouna, amaicham mun theng a kon, amijahpa a konin chun hin tui chu hung longdoh in, nang le kei adon kha jousen tunin hinna inei tauvin ahi. Nam sunga lhagao gilkel dangchah jousen dangnouna inei tauvin ahi. Hallelujah. Hitobang mi Pathen kiphonna namdang in anei pon ahi. Eiho nam bou Pathen in eipeuve. Inampiu jem ahi, iloupi nau. Hiche Pathen lungset ichan nau ahi. Alina a, vantil theng ho asolpeh nam ihi tauve. Hallelujah. Pathen cha, Pathen lhan mong mong hiu photchetna Pakai in Israel te ho alhacha ho chu, alhacha ho bou chu vantil asolpeh ahi ti chu. Alhacha ho bou solpeh talou, anam pumpi a Pathen avantil ho eisolpeh u ta chu. Hallelujah. Hiche chu ilamdan nau chu, thupi nau hi chu. Hijeh in Pathen in avantil hatpen Michael vantil galsat dingin Pathen in eihin solpeh tauve. Thuphon le hettohsah dingin Pathen in vanlal touna toupan, vantil ho chunga thuneipan, vantil ho jong a-it poi, avantil theng hettohsah dingin Gabriel ahin solpeh uve. Pathen in avantil theng cherub jong anunung pen in ikihoulimpi diuvin Pathen in eisolpeh kit tauve. Pathen in eijen le ding uva avantil theng apeh nam chate chu ihi tauve. Hallelujah. Thupi mong mong. Thupi mong mong, sopite, giltah a nagel ding, nangaito mong mong ngai ding. Vantil khat chu nachoh ding hile ijat mong mong man ding tam na. Hia kau lengpa hung jing a jong, keiho a kona najah ho hi Pathen kama kon in ja pouvin nate ti chu. Tao tao jong sa amani chu isei ponte ti chu. Crore 1000 sanga man tamjo thuguh kahung seipeh nei ve tina lai chu. Thupi dan dan Pathen in mu theilou, avantil ho. Mihing jong mangcha talou, mang jong mangcha lou, vision jong mangcha lou. Lhagao ho chu amanchah chu. Hallelujah. Lhagao ho chu amanchah chu. Atheng ho jong, abuh ho jong, ama ama, leigui jouse. Jesu mina vana ho jong, leiya ho jong, leinoiya ho jong, thilsem jouse Jesu mina dilsuh a, ama hina cheh a kiphong ding ahi ti chu. Ama hina cheh tuni chan a kiphong ahi. Hallelujah. Chu ilamdan nau ahin Pathen kiphonna. Thilsem jouse ama leigui tah hung kiphonna nam mite ihiuve. Hallelujah. Thupi mong mong e. Chule Pathen in galjona eipeh dan u, gal eisatpiu, eidinpi nau photchetna mong mong in. Pu Mosi tenggol, Siva tenggol ho bang chu tahsa tenggol ahin, tahsa vaihopna hin vantil kilou thanei nai bou ve. Kalu suh kakidah e ti bou chu Pakai. Ahin tunin, nangho nam mite chunga kakoi ding hi, leng tenggol jong ahipoi, kalhachapa chunga kakoi ding thil, nanam pumpiu nahamphatpi ding u, hiche thil hi, vannoi khang thusima, anom khalou, kasoh Mosi chunga kana koi, hiche thaneina chu, tunia, nangho nam mite dinga jong, tuni nikho hi nikho loupi hiding ahi tin, October tarik 6 chun Pathen in, Mosi thaneina, alhachapa thaneina tenggol chu, eiho nam mite chunga, alhachapu chunga chun ahin koi tan ahi. Hallelujah. Kanam lhan mong mong gal kasatpiu photchetna ahi ti. Hiche chu Pathen in, henge, vantil theng in eidinpiu photchetna mong mong in. Ihet tau chu December 15, 2023 a hilai mun ngel ngel a, hilai mun a Michael vantil chu eiho hiche mit a mu thei dinga vah a eimusah tau chu la. Hiche mit a mu thei chan dinga chu vah a eimusah u. Akimu theina ding mei mei a na. Agong khat chu eimusah tau. Thupi mong mong ahi. Hia Pathen vantil mukha nam ihi tauve. Hallelujah. Pathen Pu Mosi thaneina tenggol a koi na nam mite ihi tauve. Chule Pakaiyin, jouvin jong kahin sei tan, Pathen in tahsa Israel te khel a, kachate adeilhen chate ihi tauve. Hallelujah. Jacob chu Israel tin amin kakhel in phattheina najui tai. Ahin nangho vang Israel tin nakou pouving katin, ngailutna kacha tia kamin bua kakou nahi tauve. Hallelujah. Hiche chu ihamphatnau ahung hi in. Igaljonau chu Mosi thaneina tenggol, Satan jouse lenggam suhmang theina thaneina tenggol chu ahin. Chule tunia leimi ihi nalai, ihing lai chang uva jong Pakaiyin ithusim u van thusim a ajihlut, van mite ho le vantil te ho toh koima dam aphalpeh lou. Kelngoi ching ho jong chun la asah dinga ana phalpeh lou. Van mite ho toh la asah dinga kelngoi ching ho jong chu ana phalpeh lou chu. Tuni nang le kei vang, eiho nam mite vang, Pakaiyin van mite ho toh, vantil ho toh la asah khomsah, aphalpeh nam ihi tauve. Hallelujah. Ithusim u van thusim a kijihlut ahitai. Inampiu loupina ho ahi. Lhagao a Pathen eitunnau, eigonpehna ho hin loupi mong mong. Chule Pakai in, van Pathen in vannoi apeh athu hinga kichih tha lou. Hiche lekhabu mong mong a kimu lou. Thuguh thugil aseipeh te ahitauve. Hallelujah. Thuguh chu aloi phak pen kom bou a kisei ahi a. Thuguh chu soh kom a kisei ngai lou ahi. Hia Pakai Jesun seiju hon chu tukal soh nati tapouving kate, loite golte kati diu nahitai. Ipi ham, van thuguh chengse kahil tauve ti chu. Hiche banga tunia Pathen in akivoppi ding, avaihom khompi ding hitah jeh un Pathen in van thuguh ho, thugil ho, koima nam aseipeh lou, eiseipeh tauve. Tuni chan geiya thuguh ho hi gate ko lang alhing tan. Thuguh. Hiche Bible mong mong a kichih tha lou. Na pachat lhon in koi pa ham khat in, he khu ba kihong, kihong taponte ti banga na. Chabi dihlou khat a chu akihe hi aiti kihon doh ding so chun na. Kum lhung ken kihe jongle kihong hi ve to, ite lha ngal lou le chun. Hia tunia Pathen in doctorate vannoi pumpi, themjil ho jousen, theologian jousen, jil jongle ajil doh lou diu, ajih doh lou diu Pathen in van thuguh chu eiseipeh tauve. Hallelujah. Man bei a siki jong lut lou hela Pathen in eiseipeh u ta chu. Thuguh ho lah hetauvin, apenna nikho, anidan ho chan gei jong eiseipeh uve. Hallelujah. Aphotchetna mong mong hiu chu. Avil acha, adeilhat mong mong, atun mong mong hiu photchetna hita chu. Apen nia pat a, kelngoi ching ho, ahsi lekha them ho, seijui hon jong ana het phah lou, hiche thuguh chu, Pakai in, van mite le vantil te ho bou het ahi ti chu. Hiche chu, anunung pen a, ningkum, kum masa December 5, aban ningkum December 5 in, anikho, 2024 December 5 chun anikho eiseipeh uvin, 2025 December 4 chun anidan toh jong eisei thapeh tauve. Pathen eitahsan mong mong u ta chu, thuguh seina thei tauve tina hi chu. Gasoh thei tauvinte ti jeh chu, thuguh koima seipeh lou chu eiseipeh u hita chu. Eisontah dan u chu Pathen in jong. Hichu aphotchetna mong mong ahin. Abana, point 10na kahin jihdoh chu, van muna chan neite, anam a lunghei a kisihna nei tampente ihi tauve. Hallelujah. Anam a sim dinga, lunghei a kisih a keima bel, pengthah lah a, atampen nei tauve ti chu. Hallelujah. Hitasang hamphatna chu ipi um ta ding ham. Hiche chu kipana ahin, van kipana nei. Abana, gal laitah a, lungmong tah a Pathen henga, nikho aja asanga sima Pathen vahchoi a, taokhomte ihi tauve. Hallelujah! World a dinga jong, leiset a jong, mitheng Paul in, kiletsahna ti uva ahile, kiletsah mo kahi uvam ti chu. Vannoi a dinga record nei nam ihi tauve. Hallelujah. Koima nam nikho hijat taokhom lou hi. Tunia nikho aja asang sima. Idam uleh May 27 le 1000 ilhin diu ahin na. Ahung lhung di May 27 le lhathah le khun. Nikho ijat vat ta khuti le. Go tuni hi 966 na. Akhu le 34 na. 34 days vat dei tai. Nikho 1000 lhin kah a, ni abana hung sa panai pan diu inai, hijongle. Nikho 1000 lhinna ding ni 34 vat ahi. Hiche sunga hi, tuni jong pate ho khat, ahung masapen in apangin. 1000 ilhin kona u ahitan, nikho jouse chu aman lusuh kei na hijongle, nikho 34 sunga hi, guitan lou hela, niseh a pan la jing ding jong kahin tem kit uve. Kei chu le kakigotna chu, nikho 100 tabang avat sunga chu na, nikho 1000 alhinna, nikho 100 tabang hung vatna chu, nikho khat beh jong thon lou hela pan tete ding chu kasunga kakigotna hi chu. Ningkum in jong chun, nikho 120 ho thon lou hin, nikho 100 kadal chu. Sun taokhomna, nikhat jong fail lou ding. Insung thina man a lulhel ja jongle, ka che thotho dinga katia kakigel chu. Nikho 100 thon lou khel a, tan lou khel a pan tete ding ti kakigotna chu. Kakigotna khel lam pen Pathen in nikho 120 thon louvin kana che jouvin ahi. Eiho lah nu phal nu ho bang hi, niseh a la se chu na. Thon lou khel a panna hi, gui tan lou khel a, nikhat jong kah chon lou khel a panna hi tam tho di chu ama hi. Nikho 100 200 ho beh lhing mai thei chu ama hi. Gui tan lou khel a panna mong mong na. Nikhat che a, nikhat che lou chu bei chu la. Lha ni lha thum gui tan lou niseh a che ding chu hah jep kit chu na. Tupna mong mong lou a le kijou kit lou di chu. Na tup a le na jo kit ding ahi. Kan tepna nom chu, nikho 1000 lhinkho nei ta, ni 34 inei uvin. Tunia hung jouse jong thon louva pan tete ding gong u te. Themjil ho tailou na. Nikho 100 alhin ni a, December 8 chu, 2023. August 31 ni a itao pat u. December 8 chu, nikho 100 lhin ni. Evangelist na tho tho nan. Nu Thethem Evangelist Mangboi jinun la phala se ni chu lo. Ahi chu nikho chang lai kisem u. Nikho 100 kitao ta, te kipa keu le Pathen in pho ta chu la na. Na kipat ni uva pat na nikho jouse kei dinga thupi soh kei hi na, manlu soh kei hi na. Nikho 100 kan pui gal kau hi, atuma, gal a atuma, na. Nikho khat tum chu, thupi a kagel chu, na ti um poi te in pho chu. Ala phal kisep ta, imo ta, imol deh u chu. Chunia chu. Ija thim deh du ta chu. Kipah tai ma in pho le. Mai mo cheng chu ngai um doh na. Thil phatah bol dan a kigel u eiho chu la. Jong kipachat got u chu eiho jong chu. Abana point 13na, Pathen sohpa Job toh tekah thei lhacha nei, Satan apatih ma ajo lou nam mite ihi tauve. Hallelujah! Hallelujah! Ajinu jong amangcha in Job chu, achate jouse jong athat gamkel in, agou jouse jong, asangan jouse jong alahpeh in, natna achunga phah natna, ati mong mong adam lai umlou hin alha in, Job in Pathen alha pon ahi. Satan iti patih vang ajou pon ahi. Job toh tekah thei lhacha nu inei khah jeh uvin Pa Pathen thangvah uve. Midangte Job chu pasal hi chu. Kukite Job chu numei ahi. Iloupi nau ijem u ahi. Hallelujah. Israel te Samuel chu pasal ahin, themgao ahin, eiho te Samuel chu numei ahin, alhacha, Pakai in, kalhacha nu jong tin, tin jong kou tapong kate, kangailut tah, kacha deitah tia kakou ahitai ti. Hallelujah. Ya, nute ho dang ho hung engse ji hih uvin lang. Numei cheh kihi a, ipi ti chu mama pang thei ham nanti jiu le. Hilou ma. Na kipapi jo diu ahi, hapa na kipapi diu, hasot na nasot diu ahi na. Ajeh Pakai in sei ta chu la, ama kipapi chan, aman chan anei chan chu, tahsan khat chu khat in atahsan pi ahile, chan anei khom ding ahi ti chu. Hallelujah. Idem dem sang ma eiho jong, guhthim a isei sei sang phatah in tahsot leu hen na. Phatthei le tam chan jo diu chu. 100 chang ding hon jong 200 beh chan mai thei u chu. Ahivang Pathen banga igel lou diu ahi. Pathen toh kibang ding koima umlou ahi na. Pathen banga loupina jong ipeh lou diu ahi. Mihem ahi ama jong. Amihem hina jong igel doh kom u ngai ahi na. Koite ham khat dan a, Paul jong chu, Paul le Silas ta amani jong chu, achena ten thupi tah vantil khat banga gel chu. Khonunga vantil banga gel ho chun adempi na pang kit u chu. Tua jong lhacha nu hi, lhacha nu hina a gel thei ho aphan tin. Loupi behseh a gel ho hin tua hi alungtuh mopi na le pan kit u chu. Ale dampi na pang kit u na. Chuchu thil um thei hi. Vantil khat bang leuva na gel u, tua hi tolchotna nei kit u chu. Hitabang chu um kit ahi, bol lou ding ahi chu chu. Mihem chu mihem, cha chu cha, vantil vantil a umsah kom ding ahi na. Pathen chu Pathen a umsah ding ahi. Aban vanlaltouna Toupa hingjing hatchungnung Pathen, atheng atheng kiti, Alpha le Omega amatah in, tahsa le lhagaova, vannoi het a katun ding nahiuve tia, akitepna nam mite ahitauve. Hallelujah! Pathen dihtah ihou khah jeh uvin, khut beng ute, khut beng ute, kipa mong mong e. Vanlaltouna Toupa, tahsa lhagaova katun ding ahi tia, koima nam chunga hitin akitem poi. MLA ho jong akitem uvin ajou jong anei bouve. CM pa jong kitem pon, PM pa jong kitem pon, koima party chung uva kitem ngam khat cha um pon ahi. Ahin ihoupau Pathen akitepna thu ngan Pathen eijahsah tauve. Hallelujah. Ama bou, ama cha bou hijeh uvin chu ama bou hung kitem ngam in ahi chung uva. Tahsanna bou le ngailutna bou va gamtep alotsah a, nampi atundoh ding te ahi mong mong tauve. Hallelujah. Min ansei dinga kajihpeh. Hia Pakai in, na nam u hi ngailutna bou katun ding, thil dang tung ponge ati chu. Athupon ijah jeh uva, itahsan jeh uva eitun ding u hile, na. Ilhom val u hila na, atahsan chu, aw ja chu. Ngailutna mong mong Pathen tun ding mong mong a, ngailutna mong mong a tun ding ahi ahi. Bolpha um bolse u tin, tahsan tam u tin, lhom jong leu hon, dem u hen lang, jop jong leu hon, Pathen ngailutna katun ding ati chu, ngailutna atun ding ahi. Hallelujah. Ngailutna bou va katun ding ati chu. Tahsanna a gamtep lo ding te, tia Pathen in aphon ahitai. Chule Pakai in Pu Jacob phatthei aboh chate, Pu Jacob phattheina aboh chate, lhachate ihi tauve. Hallelujah. Vannoiya namdang koima chang khalou, mi khat bou, Jacob phatthei, Pathen phatthei ana boh, ama bou chang ahi. Pu Jacob phatthei chu, eiho jong August 7, 2024 in atahsan ho jouse Pu Jacob phatthei iboh tauve. Khut beng u te, kipah kit u te. Iphatthei chan nau isang mong mong ahi. Chuchu inunnom nau ahi. Ajona keiya point 17 na kahin simdoh nom chu, Pathen Lhagao Theng a, Pathen akitepna. Pakai Jesu leiya alen laiya, aseijui ho toh kilha ding ahitan, akilha lel mama uvin. Nikhat jong Pa Mang in asei, kalung ahel e ti tah chu la na. Pathen eivil nau nikho hung kichai ding khu, he Pu PS in, Pathen eidalhah sangin, kei jong eila tou jeng hen thidoh hel nge ti ding tah chu na. Pathen eivil nau nikho hung kichai ding mama ilunghel um ta. Seijui ho akivop pin, ahin laiyin, atho kitna jong akivop pin, chuphat in kilha ding hoi tan, eila kilha lel mama tauvin. In Pakai in, lhamonsah Lhagao Theng kahin sol ding ahi tin, seijui ho chunga ana kitem in ahi. Hitobang a kitem in nakai hoi, napui hoi ding, naching hoi ding u, tia Evangelist Pu Mike Beihel a, microphone mangcha louva, aging thei mong mong mangcha talou hel in, hiche thuguh jong chu, seijui ho chung kiu hilouvin, eiho chunga jong Pakai in ana kitepna chu, anam mite, Lhagao Theng a akitepna, aguilhunna, Lhagao Theng a kavil ding ahi tia avil, nam mite, kakitepna, aguilhunna, fulfillment, a reality, atahtah aguilhunna nam mite nahi tauve eiti uve. Hallelujah. Bible hi vannoiya dinga apeh ahin, Lhagao Theng Pathen aw hi, Kuki chate Pathen namlhante a ding bouva kipe. Vannoi in Bible anei in, Israel ten Torah anei uvin, eihon nam in, keiman kahe nai Pathen Lhagao Thuphon inei uve. Hallelujah. Inampiu jem hi chu. Inampiu jem hi chu. Hiche jem a chu ikijep diu ahi. Israel te loupina chom in, vannoi loupina chom in, Kuki chate Pathen chate loupina chom ahi. Hallelujah. Atumbeh a Pathen kitepna guilhunna nam mite. En tuhin itaonau point dingin, John bung 7 chang 38 toh, John bung 14:21 in sim nge. John bung 7 chang 38. Keima eitahsan a chu Pathen lekhabun asei bang banga, asunga kona twi hing putdoh a, lui a long ding ahi. Hallelujah. Abanin, John bung 14, chang 21, John 14:21. Hiche ni chule keima Pa a kaum, nangho keiya naum u, chule keima nangho a kaum hi nahet dingu ahi. 23 joh hi. 21 katina chu na. Oh, na, 21. 21. Kathupeh ho neiya chule nit chu. Kathupeh ho neiya chule nit chu eingailua ahi. Chule keima eingailua chu ka Pan angailut ding. Chule keima ama chun, keiman ama chu kangailutna ahenga kakiphon ding ahi. Hallelujah. Thupi mong mong e. Pathen kiphonna hitauve. Pathen thutep, Lhagao Thenga akitepna guilhunna nam mite hitauve. Kakiphon ding ahi ti bangin, ama in atahsan uva, ama in angailut jeh uvin Pathen, hilai mun jong hi ngailutna na kitohna mun ahi tin Pathen Lhagao hung kiphong tan ahi. Hallelujah. Hia kathupeh, kathua naum jing uva, kathupeh nanit uva ahile, tipa chu Pathen kamsang ahi jeh in tunia, Pathen kiphonna nam miten, Pathen thu hi khat chang thon lou hela, inam pumpi uvin, Pathen thupeh ho, nisih taona jong thupeh khat ahi, adang dang jong um e, kipumkhat uvin, lhagao mang huhdoh uvin, gam pumpi le nangho jong kisutheng uvin, khat le khat kingailu uvin, ken kangailutna bangin ti ho, thupeh tamtah, Pathen eihoupi nau kamchanga seidoh tan ahi. Pathen thuphon ho hi, inampi uvin, tahsan a kichai hilou, kangailui tia kama phon a kichai hilouvin, anatoh a itohdoh uva, ichondoh uva, athupeh ahin uva, init theina ding uvin, nam pumpin, Pathen kamchang ho, ajemse pah helsang mansah louva, isubulhit theina ding uvin. Tao utin, eima cheh dingin jong Pathen eingansena mopohna, ikisubulhit jouna ding tao utin, keiman tao jouna nei nge, tunia da phat chaina hi ding te. Akidalha umlou hela, kanampi uva, vanmun kalona ding u, nang sung kahung lhun theina ding uva, eideisah u, eideipeh u, eilheng u, ka Pau Pathen, namin theng kathangvah uve. Kakipah uve Pakai. Nangma ngailut kouna kachan thei jeh un. Nangman kanam mipite, avahmang ho khu nangman nahenga kapuilut kit theina ding uva, nangma mopohna kachan thei jeh uvin, kakipah uve Pathen, kahin thangvah uve. Neipeh bang uva, chunga kon namopohna kachanna ho hi, kadam sung uva, khang som sunga subulhit thei dingin na Lhagao Theng in neivil jing un lang, na Lhagao Theng in neipanpi jing un. Huhhingpu Pakai Jesu minin kahung taokhom uve. Amen.